Upptakan, Kristín? Upptakan, Kristín? Kristín? Alla vega. Það sem að einn sem ég ætla að vera með fjallar vitsmjöðlega áskorun og gæði kennslu á úlingastigi og með mér í þessu erindi Jón Örn Sigurjónsson en því miður gat hann ekki verið með í dag vegna veikinda svo ég ætla bara að massa þetta fyrir okkur bæði og hérna taka ykkur í gegnum þetta sem við höfum verið að gera. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá, nú byrna aðeins búin að segja ykkur frá rannsókninni og þannig þarf svo sem ekki að fara endilega mikið í það aftur en þetta svona partur af norrænu samstarfi og hérna hefur verið mjög gefandi og gagnlegt og ánægilegt að taka þátt í. Og það voru 10 íslenska skólar sem tóku þátt og af þessum kennslustundum sem voru teknar upp voru 34 kennslustundir teknar upp í starffræði. Og eins og Bjarni sagði okkur áðan, þá var þetta greint í svona 15 mínútna hlutum samkvæmt þessu greiningartæki Plato sem að inniheldur svona gæðaviðmið fyrir kennslu kennslu í grunnskólum eða bara kennslu almennt. Og við greindum einnig, við greindum líka ekki bara hvernig kennarinn hvernig vitsmjöðlega áskorun kom fyrir í kennslu, heldur líka hversu greinandi verkefnin voru sem að nemendur voru að fást við og það var notuðu við þetta task analysis guide eða TAG og það svona greini hversu mikla rökhugsun eða greinandi hugsun nemendur þurfa að beita þegar þeir fást við viðfangsefni. Já, og hún var búin að segja ykkur hans frá Plato og mér langar aðeins að taka eitt í viðbútiðna að Plato var náttúrulega upphaflega metið, þannig að hann næði þeim tilgangi að meta samband kennsluhátta í móðumálskennslu og árangurs nemenda á unglingastigi. En síðan þá hefur það verið fært yfir á aðra námsgreinar og hefur bara gengið vel og þetta líka töluvert mikið notað í starfsþróun sem bara hér besta mál. Það eru 4 yfirþættir í Plató og það sem sagt stríðskiptustuðningur í kennslu og svo eru faglega kröfur, framsetning og notkun námsefnis og aðstæður í kennslundur og innan faglegra krafna er það akkur það sem ég ætla að tala við ykkur dag, er þessi vitsmjöðlega áskorun. Þetta eru sem sagt 12 þættir eins og Birna talaði um á hann og ég við einblindum á þennan eina þátt að segja vitsmjöðlega áskorun sem intellectual challenge og einn þáttur í gæðum kennslu. Nú, hvað intellectual challenge? Þetta snýst svona að nokkur leiti hversu mikið tækifæri nemendur fást til að beita greinandi hugsun og draga ályktanir. Það segja hversu mikið þurfa þeir raunverulega að hugsa í því sem þeir eru að gera. Þar sem að vitsmjöðlega áskorun á háu stigi, þar eru verkefni svona opin, þau eru skapandi, þar eru einhvers konar rökræður eða samræður á milli nemenda og þeir þurfa einhvern veginn að fara rök fyrir máli sínu. En það sem að vitsmjöðlega áskorun á lágu stigi, það eru meira svona upprunaverkefni, minnisatriði, horfa fyrirlestra, kannski horfa aðra, gera dæmi og gera nákvæmlega eins, gera 300 eins dæmi og slíkt, það sem að kannski krefst ekki mikilla vitsmjöðlega áskorunar. Og svo eitt í þessu líka, sem ég ætla að segja ykkur á henni fyrir að fjalla meira um þetta, að kennari getur aukið á vitsmjöðlega áskorun eða dregið úr vitsmjöðlega áskorun. Það að segja að þau eru kannski með eitthvað verkefni sem kannski ekkert brjálslega krefjandi en hann getur gert það meira krefjandi með því að spyrja nemendur spurning og fá það til þess að færa rök fyrir máli sínu. Sem akkur það sem við viljum í starffræðikennslu að það sé meira talað. Það að segja að við ræðum málin. Nú, hérna eru þessi vitsmjöðlega áskorun í Plato er myndin á þannig hátt og hérna á þessu lægsta stigi, það er svona viðfangsefni sem byggjast nánast einvörðingu á einhverju svona utanbóka námi, þú veist, eða horfa fyrirlestur, eitthvað stafið það sem þurfa raunverulega að gera neitt, enga hugsun, þannig séð, það er eitthvað svona upprifin og eitthvað slíkt. Og svo þegar við erum komin hérna á 2, þá er þetta ennþá á frekar svona mikið svona utanbókar nám, en það er eitthvað pínlítið greinandi komið fyrir og að þau eru komin í 4, þá erum við komin þar sem að nemendur þurfa að færa ykkur rök fyrir máli sínu. Þeir þurfa að meta upplýsingar og rökstyði og taka ykkur afstöðu. Í 3, það er ekki staðan á milli. Ég væri rosa ánægð að allir væri á 3 og 4. En við komast þangað einhvern tímann. Ok. Allavega, ég vil að byggja að hafa þetta í huga, ég seti þetta í svona skemmtilega liti,
svo að við myndum geta muna litina þegar að við þurfum að stiklaði. En samkvæmt okkar mati og þessum greiningum sem við gerum á Plató, þá voru alveg 5 skólar sem fóru aldrei upp fyrir þrep 2 í vismennar áskon. Þannig að helmingu skólana sem við skoðum fóru aldrei upp fyrir þrep 2. Og það var kannski ekki endilega af því að verkefni sem nemendur var að fást við væri ekki vitsmennilega krefjandi á einhvern hátt. Þau voru það. Og raunverulega ef að kennarar hefði ekki dregið úr vitsmennilega áskorun, þá hefði megnað þessu verið á þrepi 3. Og það sem var svo algengt að sjá, og við sjáum hérna, allir þessi skóla hérna, þeir fara aldrei upp fyrir 2. Og það var svona svipu kennsluhættir hafðir á það sem við sáum þetta að vera að gerast. Það að segja, það var einhver svona áallinn, það sem að nemendur voru að vinna einir og sér í einhverjum bókum og kennarar löbbuðu einhvern veginn á milli og sögðu þeim og mikið svörin. Ég ætla að taka nokkuð dæmi með einhverjum, náttúrulega kannski sína hvernig kennarar draga úr áskorun og svo taka dæmi um hvernig kennarar auka áskorun. Og ég... þetta var mjög algengt að sjá það sem að kennarar bara hreinlega gáfu nemendum svörin. Hérna dæmið það sem að nemendur bæðum aðstofa að finna flatamál og hring. Þar segja að þetta var ekki alveg heill hringur, þetta var hluti af hálfhringur. Og þá segja kennarinn, ef ég var að gera þetta dæmi, þá myndi ég gera 3 í öðru sinni pí deilt með 2. Og það er náttúrulega ekkert eftir þarna nema fyrir nemendan að slá þessi reiknivél og svo bara skrifa svarið. Þannig að áherslan virðist vera á að finna svarið en ekki að nemendur finni leiðina að svarinu. Þetta var mjög, svona var mjög algengt að sjá. Síðan voru dæmið þar sem þetta var kannski töluvert meira. Þetta verkefni til dæmis töluvert krefjandi. Þetta er einna, hér á nemendin að finna einhverja formúlu fyrir endaskipti af þessu hérna. Það að segja M1 er 5, M2 er 9, M3 er 13 og svo hún að geta sagt hvað MN er, það segja að finna formúlu fyrir þú veist, öll tilvikin og segja svo hvað M80 er. Og ég ætla að hérna lesleika þetta fyrir ykkur, eins gaman að það nú er. Já, og þá kemur kennarinn, já, búið til formúlu, hvað breytist þetta á milli? Nefnandinn 1 plus kennarinn. Það bætist við 4, þá skrifur við 4x. Ef þú tekur 4 af þessu, hvað var það mikið eftir? Nefndin 1 plus 1 og svo x-ið m-númerið. Nefndin, þannig að ef ég var að finna 80, myndi ég það bara gera 4 sinnum 80 plus 1. Nefndin, ok. Þetta gerir svona, kennan að slæðin í reiknavél nefndins. 4 sinnum 80 plus 1. Þannig að þurfti nefndin ekki einu sinni sjálfur að slá inn dæmið. Það var bara gert alveg fyrir að hann þurfti raunverulega ekkert að hugsa og í fá skipti sem hann reyndi að koma einhver hugsun af, þá var hún slegin út af borðinu. Nú, það kom líka fyrir að við sáum að það sem auki var á vitsmannlega áskorun og það sem að þetta var gert reglulega vel og hérna einhvern veginn á mjög mjúkan og frábæran hátt hvernig var haldið utan nemendur og það var alveg í einhverjum tilfellum. Hér eru við til dæmis með dæmið það sem að þetta fallega skordýr og hann sem sagt nemandinn á að finna þú veist, í hvaða mælikvarða myndin teiknuð, hérna hún sem sagt í 9 cm og skortir eru raun að vera 1,5 cm lengd og nemandinn sem sagt að byggja hann aðstoð við þetta dæmi. Nú, þetta svolítið textið þannig að ég leikles þetta aftur fyrir ykkur. Nemandinn segir, hérna, ég gerði 9 cm deilt með 1,5, það þá 6, er það 1,5 móti 6? Kennan, já, sko, hún einn og hálfu lengd í raunveruleikanum, en hún teiknuð upp sem 9, þannig að þetta einn og hálfur á móti, nefndin, hverjum 9? Kennan, já, er það þá mælikvarðin, segir nefndin. Já, svo getur þið minkað ef þú getur niður í einn á móti hvað? Ha, nefndin bara, ha, til að þetta er sko actually að leika þetta, þetta var svona, viltu líka. Kenna, til að sýna það að 1,5 móti 9, hvað þá 1 móti? Þannig að 1 cm þýðir hvað margir cm á myndinni? Nefndin, kenna, hvað þarf að deila með 1,5 til þess að fá 1? Nefndin, 0,70, kenna, hvað 4 deilt með 4?
Nei, nei, fjórnum með fjórnum, það einn. Já, og hvað þarf þá? Já, það 1,5. Já, akkurat. Sjáu þið hvað þið dásanlegt. Ég var svo glöði fyrir þessu aðtöki, ég ætla bara að segja eitthvað það. Allavega, en allavega, það sem að gerist þarna var að kennarinn aðstoði nemandann í eigin hugsun. Hún hugsaði ekki fyrir hann. Þessi nemandu aldrei eftir að gleyma því að tala deilt með, með sjálfum sér reið eftir þetta. Nú, hvað greindi á milli kennslustunda með það sem vitsmennar áskorum var að háu stigi og lágu stigi og það var mjög augljóst að sjá. Kennslustundur á háu stigi engunst af færri og afmarkaðari verkefnum. Það að segja að nemendur voru að vinna saman á úrlausna af einhverju. Og það var svona skýr markmið eins og Birna var að tala með á, það voru skýr markmið með hverju kennslustund og aðstoðan sem kennarinn veitti var til þess fallin að auka á áskorun frekar heldur að draga úr henni. Og það sem að hérna var áhugavert af því að það svo algengt að sjá svona í íslenskum starfræði kennslustundum að nemendur eru að vinna einir og sér í einhverjum bókum eftir einhverju dæma, það sem að kennari er búin að gera einhverju áallun á einhverju dæmblaði og það engin samvinna. Slík, það sem við sáum það, þar var vitsmennlega áskorun á lágu stigi. Það er að segja að það var mörg viðfæðsefni sem nemendur var að vinna á ólíkum stöðum. Það gaf ekkert svigrúm til samvinnu. Dæma áallunum við þessi ráða framvindu og þetta var meira svona einhver númer á dæmum frekar heldur inntakinni. Og aðstofkennarans, hún dró úr áskoruninni. Þetta var það sem einkendi það sem að vitsmannlega áskorunum var á lágu plani eða trepi. Nú, það sem við gerðum líka var að skoða vitsmannlega áskorun í viðfangsefnum. Og til þess að notaðu task analysis guide og það er svona greiningarammi, það sem að það greinir í fjóra flokka eftir eitthvað sem er greinandi hugsun nemandi þarf að beita. Og í flokki 1 og 2 það er svona lítil greinandi hugsun og í flokki 3 og 4 er það miklu meiri greinandi hugsun. Það er að segja að það þurfum við nemendur actually að beita tölvöld mikill greinandi hugsun og 4 það er ekki líklegt að mikið verkum lendi á þrepi 4 eins og þar er, þú veist, engin, það er ekki gefið neinu lausna leið, þú þarf að ákveða nákvæmlega hvert þú út að fara sjálf þetta svona kalla doing mathematics. Svo hérna, það er ekki kannski, það er ekki algengt að sjá það. En mismunandi verkefni, til dæmis hérna sjáum við ólík verkefni, hérna sjáum við hérna það sem að lítilda greinandi hugsunar er krafist og það stendur sko, regnaðu 12-15, það er gott að kunna regna 12-15, ég meina ég er ekki að segja það sé slæmt að kunna það, en þú veist. Við þurfum ekki að gera það rosa oft. Hvert er flatamál réttirnings með hliðalengdinar 4 cm og 6 cm? Þetta er náttúrulega sama dæmið. Hér eru þetta sömu dæmin sett fram á miklu meiri á þann veg sem krefst miklu meiri krefjandi hugsunar. Hérna er nefnilegt útskýr með teikningu eða eigin orðum hvernig þú reknar 12-15 í hugan. Hérna þurfa nemendur að greina hvað það er sem þeir eru að hugsa. Og svo hversu marga ólíka réttetningar þetta búa til með flatamáli 24 cm og 13 cm. Þetta er, krefst miklu meiri greinandi hugsunar af nemendanum, heldur bara svona eitthvað procedural. Nú, það sem að kom í ljós var að þriðjungu verkefna var á þrepi 3 í hérna, tag sem er bara alveg ágætt. Það eru frekar krefjandi, en það voru alveg 64% sem voru á þrepi 2. En þið sjáir okkur til mikilla gleði að það er ekkert á þrepi 1, eða semst í flokki 1, og það er svona utanbóka. Þetta myndir kannski vera helstu það sem við erum að læra margföldunartöflu eða eitthvað svona, það sem er bara verið að þylja eitthvað án einhverja tenginga við nokkuð skapaðan hlut. En allavega, það sem er eina sem við langar að draga aðteklikar að í þessari töflu er að tengja saman við það sem við sáum með vitsmennilega áskorun í kennslunni. Að hér til dæmis eru 43 ólík verkefni sem nemendur eru að vinna að. Það sé að nánast enginn er að vinna að neinu sameilu.
Það voru mismun bókum, það voru mismunandi staði bókunum, það hafði engin tækifæri til þess að ræða að það hjálpa stað á nokkurn hátt og það átti sér ekkert samtalsstað. Og í þar sem að var mjög mikið af verkefnum, þar sem að nemyndi voru að vinna mjög mikið á ólíkum verkefnum, þar var vitsmunlega áskorun á lágu plani. Þannig að það var engin skýr markmið. Nú, hvað viljum við svo taka frá þessu? Þá til þess að það vissmanna áskorun sé á háastigi, þá komist við að því að eða viljum benda á að það þarf að vera skipt markmið með kennslustundinni. Við þurfum að vita hvað við verum að koma að með. Og við verðum að hafa einhverja samvinnu nemenda að einhverjum afmörkuðum viðfangsefnum. Það að nemendur sé að vinna einir og sér á sér stað í einhverju bók ekki einstaklingsmiðið. Það bara, það ekki. Þannig að það bara sjálfvinna nemenda og þetta tvennt ekki tengt. Og við erum að fá nemendur til að útskýra hugsun sína og rökstyðja lausnum það sem þau eru að gera. Bara það að segja hvað þau eru að gera færir hugsun þeirra í orð, sem svo mikilvægt. Og svo þurfum við kennarar, þau þurfum að styðja við hugsunina, þau þurfum að spyrja af hverju, hvernig. Og við sáum það sem að vissmannlega áskorum var á háu stigi, var það sem þeir voru með þessu, af hverju, hvernig gerir það? Þú veist, það var mjög ánægilegt. Og aðstoðin á ekki að fela í sér beina lausn eða lausna leiðin. Þú ert ekki að segja nemendunum svari. Það alveg á hreinu. Og svo áherslan á að vera og að draga fram hugsun og skilning nemendans en ekki bara á það að fá rétt svar. Þú veist, þetta spurningum að æfa rökhugsun til að byggja. Já. Ég var að vanda mig við að tala hægt, allir sem þekki mig við að ég tala rosalega rætt, þannig að ég vona að þetta hafi ekki verið allt og rætt fyrir fólk. En hér þessi fræga glæra sem ég sá hann, þetta fólk sem að tekur þátt í þessari skemmtilegu rannsókn og þessum frábæra rannsóknahóp sem við erum í hér. Og þetta þeir sem að hafa styrkt okkur. Svo bara þakka ég fyrir. Takk.